Koj tsis tau noj mov pem noj fawm los sab sab. Noj tas sab tiag tiag. Cab mus no koj mus mus txog tim niam loj. Hais tias so ib pliag kom los sev ces kuv pais xwb ntag lauj. Es yawm txiv, noj fawm los sab tas mus no, yog koj tseem nrog kuv pw ob teg ces koj ua nyuag nkag mus tim niam loj pob. Nkauj Hli, yog koj twb paub li ko ces sab sab kuv thiab wb los ua ke tau peb hnub twb ua ntau ntau teg ces txhob ua, ces kuv mus tsev kuv mus so ib hmo tso kuv tuaj mam ua dua. Ua yog yawm txiv, tsam ib koj mus koj muab tas rau niam loj txawm xav los kav tsij ua kiag no. Es sab los ua kiag no. Tsis es vim rau qhov tias koj twb muab kuv txwv tsis zoo ne. Ua ntawd mas, ntawd ces pw kiag no ces ua tsaug tsaug kuv yuav mus tsam li ntej ces kuv yuav mus tim tsev. Yog li ces wb pw tas koj mam pais. Muaj tsiab peb caug no tag lawm tiag. Nkauj Hli, twb ua ob teg rau koj sib law liag no ces kuv mus na. Ua li mas yawm txiv, es tab sis mas kuv los kuv twb tsis nqa ib kis nyiaj los li, koj mus es koj puas tseg nyiaj kuv, tej thaum kuv nqhis dej los kuv nqhis dab tsi kuv tsis muaj nyiaj yuav ne. Koj txhob nyuaj siab mas, kuv twb ntshai tsam ib pliag koj tsis tau noj tsis tau hnav tsim nyog kuv thiaj coj koj los, kuv coj koj los txog no ces kuv yuav mus ces kuv tso plhuav pob nyiaj rau koj ces koj nqhis dab tsi koj yeej meem yuav noj yuav haus na. Es kuv hais rau koj tias pob nyiaj tso rau koj, kuv pais tsev, tsuas yog tias kuv tuaj pub mis rau koj noj xwb ces koj yeej meem hav xam pob nyiaj ntawd cia os, pob nyiaj ntawd kuv nqa mus ua luam tshuav npaum cas li kuv tso tseg tag nrho koj ces koj yeej meem khaws yeej meem siv kom txog hnub uas wb sib yuav kiag los yog hais tias kuv coj koj mus tim tsev lawm ces mam li tsum na. No kuv mam muab pob nyiaj rau koj. Nyiaj xwb mas koj noj tsis tas, koj xav noj nqaij xav noj dab tsi tau tag nrho. Cov nyiaj kuv qhia koj na, cov tag nrho hauv no. 10 lab, ib pob 10 lab na ces tag nrho cov hauv no ces yog 50 tawm lab nyiaj na. Es koj muab tag rau kuv es niam loj mus, koj mus txog niam loj, niam loj mus koj ne. Kuv hais koj hais tias niam loj nug ces kuv twb hais tias kuv muab yuav nyuj yuav twm tag es los pav tiv nib lawm, hnub los pav mam nqa nyiaj tuaj no ne. Txhob txhawj mas, qhov niag kev niam loj xwb mas kuv txawj kev tshaj plaws no. Hnub yog hais tias niam loj nug noog es tsis tau los thaum ntawd ces kuv mam hais tias los pav hu tuaj hais tias coj mus nyuj twm tuag aw tas tom lawv Suav teb lawm ces tsis laij no ces pig lwb tag. Txhob nyuaj siab na. Es yawm txiv, tsuas yog koj muaj lub tswv txawj kev koj hoob mas, tsam ib chim ces koj tsis txawj kev ces koj hais tias koj muab tso ntawm kuv ces niam loj muab kuv txhoov xwb os. Txhob nyuaj siab mas, tej ko ces koj yog tus khaws nyiaj ces kav tsij khaws zoo zoo xwb, txhua tsav txhua yam kuv mam li kev kev tsis tau los kuv mam ua tus nim no hais txhua yam xwb. Yuav mag cem mag ntaus mag qw los kuv mam ua tus mag xwb. Tej nyiaj ko ces koj tso siab lug. Nws hnub txawm tias wb sib yuav mus txog niam loj nug los koj tias kuv laj paub Txoov Kav, hais tias Txoov Kav yuav kuv no ces kuv tsis paub tias muaj koj, Txoov Kav tias koj tuag lawm kuv los, kuv thiaj los xwb os, yog kuv paub tias muaj koj kuv twb tsis los niam loj no xwb ces. Tej ntawd ces txhua yam ua kom koj es txhob mag nws cem xwb no, kuv qhia lub tswv yim rau koj na. Ua li mas yog tias koj qhia lub tswv yim no kuv ces lwm hnub niam loj nug kuv ces kuv mam li qhia li no rau niam loj. Lig ces kav tsij pais da dej tas ib pliag rov qab tuaj ntsib kuv es wb hais na. Ua li ntawd, ces koj nco kuv no kuv da dej kiag txog no kuv mam hais niam loj tias sab kuv dhau mus, kuv yuav ib poom kab thi dees haus rau no ces kuv ncaj nraim tuaj ces wb ua ib teg tas ces kuv mam li rov qab mus na. Ces txhob ntshai dab tsi os na, kav tsij pw ntawm koj na. Koj cov nyiaj zoo zoo txob rau li tsam lawv nyiag koj tuaj yuav tsis tau na. Niam loj tsis loj nyob tsis tau pom nyiaj ntau no li. Kav liam mas, txawm tias nws laus los lam yuav. Qhov nrog kuv pw los ntsees pw tau thiab, kav liam mas. Nyiaj luag tiag tiag. Yuav cov niag hluas los cov niag hluas tau lub ua, yuav cov laus qhov nrog yus pw los tseem pw tau thiab tseem muab nyiaj rau yus thiab. Kav liam mas, txawm laus zog los lam yuav mas. Muab kiag thiab, lawv haum thiaj yuav pw. Ho yog nyab hlau, kuv tseem tuaj mus dab tsi cas na, kuv tseem tuaj mus pem koj na, koj tuaj mus dab tsi thiab? Os niam tais, koj yuav tuaj dab tsi pem kuv na? Kuv es mus hauj lwm nram lawv xwb. Ho yog nyab, twb yog tias kuv tuaj mus pem koj seb hlau ho puas nyob pem tsev no. Yog hais tias hlau nyob no ces zoo li hnub koj tuaj nrog kuv tham tham no na, ntev ntev no thiaj tsis pom yawm txiv los li, kuv tuaj seb yog hlau nyob pem tsev no ces kom hlau ua kuv khub wb mus nrhiav seb yawm txiv mus rau qhov twg lawm no. Os niam tais, es hais li ntawd txog tav no yawm txiv tsis tau los li los? Yog niam tais, koj twb tsis tuaj hais nag hmo, hnub no hlau twb mus hauj lwm deb los. Ho yog Paj Kaub, niam tau los li cas na? Twb yog tias hnub wb tham tham li ntawd na, es hais tias kom mus hais cov txiv neej es lawv mus yuav nyuj yuav twm lawv nrog kuv mus no, tab sis kuv mus los lawv mus hauj lwm tag lawm thiab twb tsis muaj leej twg nyob li os. Es kuv thiaj xav hais tias kuv tuaj mus pem hlau neb seb yog tias hlau nyob no, hlau khoom no ces hlau ua kuv khub mus no, hlau tsis nyob lawm thiab yog hais tias koj kam ces koj kuj ua kuv khub wb mus nrhiav yawm txiv. Ho yog niam tais, kuv yuav cas nrog koj mus nrhiav yawm txiv na, rau qhov tias kuv twb tsis paub tej niag kev mus yuav nyuj yuav twm ntawd na. Tsuas hlau lawm, lawv mus yuav nyuj yuav twm lawv thiaj paub xwb, koj thiab kuv wb twb tsis paub li, yuav cas mus nrhiav lawv yawm txiv na? Ab Paj Kaub, koj hais ko los yeej yog kawg thiab mas, kuv los yeej tsis pom qab, koj los yeej tsis pom qab mas, tab sis yog tias koj kam no ces koj kuj ua kuv khub es wb mam li noog zuj zus mus hais tias cov kev mus yuav nyuj yuav twm, lawv yuav nyuj yuav twm thiab lawv ua lag ua luam yog mus qhov twg rau qhov twg no ces wb kuj mam mus li ntawd xwb los mas. Es koj txhob xav ntau thiab, koj kuj ua kuv luag wb mus yom. Xav hais tias kuv ib leeg mus xwb los ib tsam ces kuv ib leeg poj niam xwb es mus txog pem tej luag tej ho ua phem li cas rau kuv no kuv tsis tau luag, koj ua kuv khub mus mas yom. Yog mas niam tais, yog tias kuv ua koj luag ces yeej khaws zog koj ib leeg mus mas, tab sis hlau los hlau twb tsis nyob lawm thiab, kuv tshuav ib co qaib nyob nram teb kuv yuav tau mus pub thiab, ntshe kuv yuav tsis khoom nrog koj mus. Ab Paj Kaub, koj tsis khoom nrog kuv mus thiab kuv yuav ua li cas li os? Niag hav zoov los loj li loj thiab kuv ib leeg kuv yeej tsis tau luag li, kuv hais koj puas tas ne. Ces yog koj tsis khoom nrog kuv mus los neeg los twb tsis nyob tag lawm thiab, kuv twb nrhiav nrhiav zos no los yeej tsis muaj neeg nyob li, ces xyov yuav ua li cas li os, ntshe kav liam xwb lauj. Tais, kuv yeej xav nrog koj mus kawg tab sis kuv tsis khoom es koj txhob xav cas. Cia peb hnub no seb cov neeg mus ua luam los mam li nug seb lawv puas pom yawm txiv os, seb yawm txiv puas nrog lawv los. Kawg li ko lawm xwb os nyab, nyuaj siab ua luaj koj los tsis khoom nrog kuv mus thiab es koj muaj qab muaj num los koj mus ua koj. Cia hnub puav no seb ho cov neeg ua lag ua luam lawv los noog seb lawv ho puas pom yawm txiv thiab yawm txiv ho puas nrog lawv los lawm xwb os. Yog hais tias tsis pom yawm txiv nrog lawv los thiab ces xyov ces kuv yuav ua li cas li os, ntshe hlau mus hauj lwm los es ntshe kuv yuav kom hlau ua kuv khub es wb mus nrhiav seb yawm txiv mus rau qhov twg lawm xwb os nyab. Ua ntawd mas niam tais, cia hnub puav no seb puas pom yawm txiv los, yog tsis pom yawm txiv los hlau los ces kuv mam kom hlau ua koj khub mus nrhiav yawm txiv os. Kawg li ko xwb os nyab, kuv ib leeg los kuv yeej tsis tau luag li ces txawm li cas los kuv yeej tsis muaj leej twg ces muaj tub hlau neb xwb ces kuv yeej vam neb xwb. Yog hais tias koj tuaj mus hauj lwm nram lawv thiab ces kuv lam tuaj mus pem koj xwb thiaj twb ntsib koj nawm no ces wb rov qab os. Ua Txoov Kav, koj twb los sav, ua cas koj mus ntev luaj ho tsis pom koj yuav tau nyuj na? Ntshe si yuav tau kawg los mas, tab sis mas kuv cab los txog puag tim ntug nroog ces tab tom cov niag los pav Suav thiab los pav Nyab Laj na tuaj zov tim kev tshuam uas lawv lub hoo nga. Ces lawv sib txeeb sib txeeb ces muab muag rau los pav Suav lawm os. Los Txoov Kav, es li ntawd tau kam nplais pes tsawg na? Muab nyiaj kuv saib saib ntxim tias lawv sib txeeb ntawd mas ntxim yuav tau nqi heev yom. Tshib si, nyaj yuav tau kam nplais li koj hais thiab, kuv twb tsis kam muag rau Nyab Laj muag rau Suav ces yog txog hnub laib nyiaj no yeej laib ntau. Kuv qhia rau koj na, lawv tsis tau muab nyiaj, lawv tseem ua nim no tiv nib lawm xwb es los pav muag tag los pav mam xa tib teg tuaj rau kuv no. Ho yog kuv xav hais tias koj niam hais cuag ntawd es ntshe koj tau ib pob nyiaj los koj thiaj hais cuag koj no Txoov Kawm. Txawm muab rau lawv thiab ces ntshe xyov puas laib li os. Tej lag luam no na nws zoo tim nib li cas na, yog hais tias lawv tsis muab ib pob nyiaj rau yus na, yeej tsis muab rau lawv li ho, yus mam coj los muag rau lwm tus li os. Koj ua ntawd lwm hnub yog tsis tau kom qhov nyiaj los na es koj yuav ua cas na? Kuv hais rau koj tias yus ua tub lag tub luam mas ua siab loj loj thiaj tau qhov nqi siab. Koj xa rau cov neeg tua nqaij xwb ces kaw nplai tsawg tsawg xwb na, ces muab rau los pav suav es hnub lawv them tib teg tuaj yus thiaj tau ntau. Es koj hais li ntawd koj yuav tau pes tsawg tus na? Yuav tau cuaj tug nkaus na. Ho yog koj mus ntev ntev no yog koj yuav tau nyuj coob es koj ib leeg cab es koj thiaj los qeeb los? Yog los mas nyuj qus thiab ces pheej mus chaws khiab thiab ces nim no thiaj li qeeb qeeb os. Ho yog niam xav hais tias koj ev nyiaj no ntau ib tsam ces koj mus txhawj txhawj koj hais tias tsis muaj leej twg nrog koj mus, koj mus ib tsam ces neeg phem ho muab koj ua cas, muab koj tua li cas, muab cov nyiaj txaab no tsis pom koj los kuv niam txhawj txhawj koj, kuv niam mus rau ub rau no saib saub rau ub rau no los tsis muaj ib tug leej twg saib ib tug tsawv ib tug yaig rau kuv li. Kuv niam mus hais rau nyab hlau kom nyab hlau hais hlau, hlau ua kuv khub tuaj mus nrhiav koj no, nyuam qhuav los txog ntua no nyab hlau hais tias hlau tsis nyob lawm, cia hnub puav no yog hais tias tsis pom koj los yog hais tias hlau los no ces mam kom hlau ua kuv khub wb tuaj nrhiav koj no zoo mas koj los txog tsis ua li cas. Hnub kuv mus kuv tseem tsis nco hais rau koj hais tias kev ua lag ua luam no mas tsis zoo lub siab xav. Cov nyuj seej seej uas nyob hauv nkuaj thiab lawv muab khi zoo zoo rau yus cov ntawd ces koj coj los muag tsis tau nqi os. Koj mam yuav cov qus qus uas lawv tias muag pov tseg rau koj es npaum no xwb no ces koj mam xeem chaw khiab mam ti qhab mam cab mas cov no koj thiaj tau ib nrab nqi no ces kuv mus tsom cov qus qus yuav xwb kuv thiaj mus ntev ntev xwb os. Zoo qhov kuv los txog, yog kuv tsis los txog ntshe koj tseem hais hlo lawv tuaj nrhiav kuv thiab yog. Hais tsis los mas zoo koj los txog no koj mus los koj twb tsis hais rau kuv hais tias ntshe mus ua lag ua luam no tsis paub hais tias pes tsawg hnub pes tsawg hli mam los txog tsev. Koj hais rau kuv hais tias koj mus hnub puav koj los no ces dhau sij hawm koj tsis los ces kuv hais tsis txhawj txhawj los mas. Tab sis mas Txoov Kawm, koj los lawm ces kuj zoo lawm thiab mas, tab sis es koj lub hnab ko mus ces kuv muaj lus nrog koj tham os. Muaj dab tsi ces tham los mas, tseem yuav txog hnab cas yog ua cas no? Ho yog yeej muaj lus khuv siab nyuaj nyuaj siab ntau tsav ntau yam li os, es kuv xav nrog koj tham es hnab mus cia tuaj zaum no kuv mam nrog koj tham. Muaj lus ntau ntau li yuav piav no sawv no muaj mob ceg thiab ces kuv yuav nrog koj tham ntau tsav ntau yam txog ntawm me tub me ntsis xwb. Koj kuv maj hnov cia li hais kiag seb yog dab tsi xwb. Ho yog Txoov Kawm, nim muaj dab tsi los cas na, twb yog hais tias txij hnub koj mus lawm ces me tub cia li khiav, me tub khiav lawm ces cia khiav ces kuv yeej nrhiav tsis pom li ces kuv niam mus nrhiav rau ub rau no txhawj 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 nej ob txiv tub ib tug tas los ib tug thiab os Txoov Kawm. Txhawj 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 me tub es xav hais tias tsam me tub mus tuag li cas koj los koj ho cem kuv thiab, ho koj los ho mus ntev ntev thiab ho txhawj koj thiab, ua mus ua tuaj nrhiav tau ob peb hnub tsis pom me tub li. Niag Paj Kub niag nyab laug ntawd na, mus nrad los nws hais tias me tub khiav mus nrog niag niam tais uas nyob lawm no, niag tais niag siab niam na, nws niag niam tais nws nyob lawm, me tub tsis kam los nrog wb nyob lawm, wb niam tsis kam nta me tub yuav poj niam li ces me tub yuav khiav mus nrog ua niam tais nyob kom niam tais nta no, tab sis mas pov tas Paj Kub tseem hais rau kuv hais tias niam tais twb tsis kam nta thiab no, niam tais tsis kam nta thiab. Kuv twb hais tias kom nws rau rau siab mus ua nws cov zaub es hlais muag thiab koj mus ua luam los yog hais tias tau nyiaj nws xav yuav poj niam tiag peb khaws nyiaj xyoo puav mas yuav poj niam rau nws no, nws yeej tsis kam li os Txoov Kawm. Nws hais tias txawm li cas los nws yeej yuav mus thiab, thiab nws mus los nws tseem tsis qhia kuv thiab Txoov Kawm. Nyiag kev lawm thiab, yog qhia kuv zoo ces ntshe kuv twb tsis npau taws mus no thiab, tab sis mas cia nyiag kev mus lawm kuv nrhiav txhawj txhawj kuv thiaj hais koj li ntawd xwb os, seb koj los seb koj yuav hais li cas na. Niam paub hais cas los ntshe siab luag tias tub loj tub ua txiv no ces ntxhais loj ntxhais ua niam ces nws loj nws ho mus rau niam tais los yog ib qho zoo thiab mas. Mus rau nrad li kuv hais tus me nyuam ntawd thaud yeej yog tus me nyuam nruab nrab xwb na, nyiag siab ces muaj hauv plab kuv coj los tu tu loj li ntawd ces nyiag siab yug tau ces kuv coj los tu loj li ntawd ces tsam no ho rov mus nrad rau lawv nta cuab nta yim lawm mas thiaj tsis nyuaj wb thiab. Ua li mas tsuas yog koj los koj hais li ko xwb, kuv ntshai tsam ces koj los koj hais tias yog kuv cem cem me tub thiaj khiav mus no los mas. Kav liam thiab mas kuv tseem xav li koj thiab, kuv tseem hais rau nyab hlau ntawd hais tias txawm li cas los nws nrog wb nyob, yog tias nrog wb nyob los wb yeej nyob ntag kawg, tab sis mas nws tsis kam nrog wb nyob lawm ces ua li koj hais los mas nws twb los nrog wb nyob nyob wb twb tu tu nws loj no ces tam sim no ces yuav nta cuab nta yim los nws mus nrad yog niam tais nta los niam tais mam nta rau nws, tab sis niam tais twb tsis kam nta kiag li es ntshe Txoov Kawm ntu puav ces ntshe rov qab tseem ntiv nws wb ces kom wb nta xwb. Qhov ntawm ko ces ua li hais, me nyuam nruab nrab xwb ces mus nrad yog lawv nta los ho nta, tsis nta los tshuav wb niam ua txiv ces yog nws ho nyiam tsum ntshe raug tus twg los txog thaum ntawd ces mam li hais kom lawv pab ib qho wb tuaj ib qho ces yog lawm los mas. Me nyuam nruab nrab ces li ntawd ces thiaj thwj toob os es. Txhob nyuaj siab, kuv los lawm ces sab sab kuv yuav mus da dej tso, kuv yuav mus yos yuav kab thi dees haus thiab. Ub, sab dhau. Yog Txoov Kawm, kuv hais rau koj na, yog hais tias nws nrog wb nyob mas wb nta los yog los mas, Tab sis nws mus nrad na koj paub hais tias niag hluas nkauj ntawd na lawv hais tias yog kiag cov niag Hmoob nyob hauv nej zos xwb es lawv twb paub koj lub niag qe yav tag dag los lawm es lawv twb tsis pub yuav ne, nws tseem hais tias yog tsis pub yuav nws yuav tuag thiab no. Seb koj yuav hais cas xwb mas kuv hais koj, yog hais tias nws nrog wb nyob tas li tas li ces nyaj kuv yuav nta nws thiab na. Tab sis mas yog khiav khuav li no, kuv hais nws ib los los nws siv chim kuv hais tias koj tsis yog niam yug kuv mas koj niam phem mus ub npaum no ces kuv hais rau koj na, txawm hais tias yog nws mus nrad zoo nws nyob nrad los haj yam zoo, yog hais tias nws tuaj los kuv hais rau koj hais tias nws txawm yuav niag hluas nkauj ntawd los ntshe kuv yeej tsis nta na. Koj paub hais tias hnub no kuv ntsib niag hluas nkauj na, niag hluas nkauj hais rau kuv ib yam li Paj Kub hais thiab, hais tias yeej tsis nta li, niam tais los niam tais yeej tsis kam nta li, es nws txawm chim siab nws khiav mus ua zog lawm es niag hluas nkauj twb rov qab tuaj kawm ntawv no ces kuv hais rau koj na, ces txawm li cas yog yuav niag hluas nkauj ntawd xwb ces kuv yeej tsis nta na Txoov Kav na. Niag hluas nkauj ntawd los nyob ntawm nej zos xwb thiab, ib ntsis ces paub koj lub niag qe ko tag ces yuav ces niam tais tseem nyob muab nplua ntau mus ub mus no tias niag Txoov Kav liam mus ub mus no tsam ces lwm hnub niag tub zoo no thiab es yuav nplua mus ub mus no, nplua nyiaj ntau li ntau xwb kuv yuav cas muaj nyiaj nws Txoov Kav na. Kuv hais rau koj hais tias cov nyiaj na kuv muab tag nrho rau koj mus ua lag ua luam lawm es tam sim no koj tseem muab coj mus tiv nij rau lawv thiab, wb twb tsis muaj ib qho nyiaj hauv vaj hauv tsev no li na. Koj paub hais tias kuv twb tsis muaj ib txhiab nyiaj li, tos koj los saib ho yuav npog tau nyuj tau twm nqa nyiaj los rau kuv yuav mus yuav zaub yuav mov noj. Kuv twb tos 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 koj los koj tseem coj mus tiv nij ntawd thiab wb yuav ua cas tau mov noj na, tseg no ces yoo xwb a. Txhob nyuaj siab, kuv hais rau koj hais tias nws mus ua zog lawm los ua li hais, ua neeg nyob ces yog yus cia li nta rau xwb ces tsis xyaum txim txiaj ces nws mus ua dag ua zog thiab kom tawm hws thiab, es yuav tau poj niam los nws thiaj xav hlub ho yog hais li koj hais kuv nkag siab lauj. Yog cov Hmoob nram zos kwj tw xwb ces kuv xav tias lam tham xwb lawv tsis tau pub yuav, txhob nyuaj siab, nyaj tsis tau laib nta, yog nws twb ua zog lawm ces tsij mus ua thaum twg nws ua txaus, nws hais wb tias nws ua zog txaus lawm no ces wb mam li nta rau nws, ho yog nws ua zog tsis tau txaus ces yuam kom nws rov qab mus ua zog xwb mas. Txoov Kav, koj xav tias koj twb tsis tso me tub nkawm ntaub nkawm ntaiv ib tug ntawd twb tsis paub, koj xav tias mus los puas txais nws ua hauj lwm na? Tsis txais, nws ua zog ces hnub puav ces hais tsis tshum nplij los tias yuav kom nta mus ub mus no, niam los nrog yus nyob lawm, yog yus tsis nta los niam tias niam tsis yog nws, es yus niam tsis yog tus nws yug es nws thiaj tsis kam nta no. Kuv hais rau koj na, tam sim no kuv los kuv muaj me nyuam li no thiab, koj los mus ub mus no nqa nyiaj mus tag lawm xwb, kuv twb tsis tau nyiaj mus yuav dab tsi los noj rau kuv tus me nyuam li thiab. Koj yuav tsis tias ua dog ua dig thiab os, yog tias kuv tseem paub hais tias koj mus ua dog ua dig thiab ces kuv yim txaus siab rau koj los mas. Cov neeg dhau pem zej pem zos pem coob li coob na, koj lub qe ko ces yog tias koj ua ib qho tsis zoo ces lawv yeej paub hais tias niag Txoov Kav, niag Txoov Kav no ces ib hnub twg yeej yuav nrov txog kuv xwb mas. Txhob cia kuv paub hais tias koj yuav mus ua tsis zoo thiab. Koj tsuas xav xwb, kuv yeej mus ua luam ncaj luam ncees tiag tiag, ua luam nyuj luam twm tiag tiag li. Hnub puav los pav suav nqa nyiaj tuaj ces kuv muab rau koj, koj txawm muab wb tus me nyuam hauv plab los thaum los pav suav them los ces mam yuav txiv hmab txiv ntoo koj noj es txhob nyuaj siab. Ua li los mas tsuas yog li koj hais, tsis yog li kuv xav xwb los mas. Yog hais tias lwm hnub kuv tseem paub hais tias yog li kuv xav thiab ces koj paub hais tias kuv tus ntsiab si no nws heev npaum li cas ces koj yeej yuav mag xwb los mas. Ua li kuv yeej paub tias koj, kuv yeej tsis lam tham hluas nkauj li. Kuv tsis ruam li koj cov poj niam tag los yuav cia koj yuav cuaj tug kaum tug na. Kuv tus no ces kuv hais rau koj, yog tias kuv tseem paub hais tias koj mus koj yuav kuv lawm koj tseem mus tham leej twg thiab ces koj lub caj dab ko ces koj puas hnov thaum koj tuaj lav kuv ntawm dab laug los mas, koj lub caj dab ko ces koj rho xwb los mas. Paub kawg los es koj tsheb ntawm koj, kuv mus da dej tso kuv mus yuav kab thi dees haus. Ua li los mas los txog los sab sab los mus ub mus no thiab. Koj tus neeg ko mas txhua zaum los txog mas tias sab sab mas los txog no mas nrov toog xwb npaj no niam muab hau mus ub mus no. Leej muam nkaus moos tu kuv lub nco, ua lub siab ntev nyob tos kuv mog. Ncaim koj zaum no yog mus ua zog, kom tau nyiaj los yuav koj xwb mog. Leej muam nkaus moos tu kuv lub tsua, ncaim mus zaum no nrog lub kua muag. zoo siab hlub. Nyob leej sab ntuj ua siab ncaj ncaj, kuv yuav mus npaj kom tau nyiaj tso, yuav los sawv koj mus nrog kuv nyob. Ncaim mus nrog lub kua muag ntws si, vim tus ntsuag yuav tsav tub ntsuag yim. Niam, koj mus dab tsi na? Niam, kuv tuaj mus tim tab laj xwb, koj ne koj mus dab tsi thiab? Los es Nyiaj Siab niam, es kuv twb hnov lawv hais tias koj niag tub muaj txiag los nrog koj nyob no es puas muaj tiag na? Hais tias yog mas niam Yaj Kawb, es nws yuav poj niam na, nws loj loj es nws yuav poj niam nws los kom yawm txiv wb nta no, wb twb tsis muaj dab tsi nta thiab ces nws cia li mus ua zog xwb a. Los Nyiaj Siab niam, es nws muaj li ntawd thiab, es twb mus nrog niag yawm txiv Txoov Kav Laus nkawd nyob es nkawd tsis muaj nyiaj nta los cas ho tseem khiav los nrog neb nyob thiab na? Ho yog niam Yaj Kawb, niam yau yeej muaj nyiaj kawg txij li no Txoov Kav Dev ntawd ces coj tus me tub muaj txiag mus nrog niam yau nkawd nyob ces niam yau tsis hlub kiag li ces nyob nyob ces no nws ho loj thiab ces nws thiaj li hais tias mus tham tau niag hluas nkauj ces nws yuav poj niam thiab no ces no thiaj los nrog wb nyob ces kom wb nta no wb ho tsis muaj nyiaj thiab ces nws thiaj li mus ua zog. Ho yog Nyiaj Siab niam, niag yawm txiv Txoov Kav ntawd es nws twb no muaj poj niam coob li ntawd nws tseem tsis muaj peev xwm nta tau nws niag tub muaj txiag ntawd thiab na. Es yog nws ua tau tau txiv ces nws niag niam yau xwb ces nws tsis txhawj nrog hais li os, nws yuav tsum nta kom tau li os. Ho yog niam Yaj Kawb, niag Txoov Kav Dev ntawd niag ua loj leeb thiab nws ua cas kam nta no, es nws twb hais cas los niam yau hais cas nws yuav ntawd xwb nws cas kam nta tau nws tus tub na. Ces nws kom niam yau muab nyiaj los nta los nws twb muab tsis laib thiab ne, ces niam yau hais cas nws yuav ntawd xwb, cas muab tau nyiaj nta nws tus tub lawm. Yog Nyiaj Siab niam, ntshe niag yawm txiv Txoov Kav ntawd los mus nrog niam yau nyob xwb ces twb tsis txawj khwv ib yam dab tsi li ces ntshe niam yau hais li cas ces mloog niam yau hais li ntawd xwb os. Es xyov yog lawv paub qhov tseeb ntshe xyov lawv puas pub es lawv niag ntxhais yuav koj niag tub muaj txiag ntawd thiab na. Ces niam Yaj Kab, kuv tseem tias niag Txoov Kav los phem phem thiab tsam ntsis lawv niam Nuj Mais tsis kam niam Nuj Mais tus ntxhais rau niag tub muaj txiag yuav thiab no ces tub muaj txiag tias no tub muaj txiag tsis ua li os no yuav txiv li ces tub muaj txiag yeej yuav xwb no ces nws mus khwv nyiaj kom tau nws coj los yuav xwb ces saib peb puas pab no nws. Ntuj, kuv niam xav tias koj niag tub muaj txiag ntawd es tham leej twg niag ntxhais no, tham niam Nuj Mais niag ntxhais xwb, niam Nuj Mais es tsiv tsiv thiab nyaum li nyaum es no koj niag tub muaj txiag ntawd los yawm txiv Txoov Kav lawv tsis tseem ceeb tsis tsheej haj li ntawd na, txawm tham tau sib hlub npaum li cas los niam Nuj Mais yeej tsis kam rau yuav li os. Cia seb mus khwv tau nyiaj los seb ho zoo li cas los mas Nyiaj Siab niam. Ho yog ua li koj hais mas niam Yaj Kab, es yuav niam Nuj Mais tus ntxhais xwb ces niam Nuj Mais phem phem tsis tsiv kawg tab sis mas hais puas tsuaj los nws yeej hais tias nws yuav li xwb no, tias yog nws tsis yuav ces tsis kam yog nws yuav ces nws yuav tuag xwb no ces cia nws mus khwv tau nyiaj los saib li cas saib nws puas yuav laib os. Ua li mas Nyiaj Siab niam, kuv xav tias txawm mus khwv khwv tau nyiaj los los ntshe lawv tsis pub nws yuav li os. Kuv xav tias yuav kom tau poj niam yuav ntshe mus yuav deb deb es lawv tsis paub nws lub niag qe no mas ntshe thiaj yuav tau poj niam yuav. Ho yog, xyov hais puas tsuaj los nws yeej tias nws tsis pub nws yuav ces nws yeej tuag xwb no, hais tsis tau li ces kav liam nws xwb. Ntawd mas Nyiaj Siab niam, yog tias lawv tsis pub yuav ces txawm nws yuav ciaj yuav tuag li cas los lawv yeej tsis pub yuav es wb twb tham ntev ces kuv maj kuv mus lawm.